Witajcie Kościele. Bienvenue Église. Dzisiaj chcę z wami przejść Aujourd'hui, je voudrais passer avec vous przez temat, który mówi o tym, ale żyć wiarą innych ludzi. par un sujet qui dit de vivre avec la foi des autres personnes. Kiedy patrzymy na Biblię, Quand on regarde la Bible, to jest tam dużo pełno historii on y trouve beaucoup des histoires różnych ludzi. de différentes personnes. Większość tych ludzi La plupart de ces gens, byli posłuszni Bogu ils étaient obéissants à Dieu i temu, co Bóg do nich mówił. et à ce que Dieu leur disait. Ale co by się stało, Mais qu'est-ce qui se passerait gdybyśmy pomyśleli si on pense i wzięli pewne sytuacje et on prie certaines situations, i jakby te osoby zareagowały inaczej si ces personnes auraient fait d'autres choix niż to, co zrobiły? qu'ils ont fait? Co by się stało, Qu'est-ce qui se passerait gdyby Noe zaufał ludziom wokół siebie, si Noé aurait fait confiance à des gens qui l'entourent, zamiast zaufać temu, co powiedział do niego Bóg? au lieu de faire confiance à ce que Dieu lui a dit? Co by się stało z Hiobem, Qu'est-ce qui se passerait avec Job gdyby posłuchał swojej żony s'il aurait écouté sa femme zamiast swojej wiary? au lieu d'écouter sa foi? Co by się stało, Qu'est-ce qui se passerait gdyby apostołowie posłuchali znawców prawa, si les apôtres auraient écouté de professeurs de la loi a nie Jezusa Chrystusa? et pas Jésus-Christ? Co by się stało, Qu'est-ce qui se passerait gdyby podczas pokuszenia si pendant la tentation, Jezus Chrystus Jésus-Christ usłuchał diabła, aurait écouté le Satan a nie Boga? et pas Dieu? Pewne historie, które znamy dzisiaj, Certaines histoires qu'on connaît aujourd'hui skończyłyby się inaczej auraient fini autrement niż tak, jak zapisane jest w Biblii. que ceux qui sont écrits dans la Bible. Ale każdy z tych bohaterów Mais chacun de ces héros, był posłuszny il a été obéissant temu, co Bóg mu powiedział. à ce que Dieu leur a dit. A teraz w drugą stronę. Et maintenant, dans l'autre sens, Co by się stało, qu'est-ce qui se passerait gdyby Adam i Ewa si Adam et Ève posłuchali się Boga, auraient écouté Dieu a nie diabła? et pas le Satan? Co by się stało z Mojżeszem, Qu'est-ce qui se passerait avec Moïse gdyby jak to powiedzieć, nie uległ presji ludzi, si au lieu de écouter sous la pression des gens, zrobił tak, jak Bóg mu kazał zrobić? s'il aurait fait comme Dieu lui a demandé de faire? Może wszedłby do ziemi obiecanej. Peut-être qu'il serait rentré dans la terre promise. A teraz, co by się stało z twoją i moją historią, Et maintenant, qu'est-ce qui se passerait avec ton histoire et mon histoire gdybyśmy w każdym momencie i w każdej chwili si à chaque moment de notre vie, polegali na naszej głębokiej wierze z Bogiem on pourrait faire confiance à notre foi et notre relation avec Dieu, i intymnej relacji z Nim, notre relation intime avec lui, a nie na wierze innych ludzi? au lieu de compter sur la foi des autres personnes? Co by się stało, Qu'est-ce qui se passerait gdybyśmy mieli tak głęboką relację z Bogiem, si on avait une telle profonde relation avec Dieu że w każdym momencie i w każdej chwili qu'à chaque moment, chaque instant, mielibyśmy rozwiązanie on aurait une solution dla naszego życia? pour notre vie? No bo fajnie by było, Car ça serait chouette gdyby Bóg tak wszystko wiedział, wszystko słyszał, si Dieu savait tout, s'il entendait tout, ale stop. mais stop, Tak właśnie jest. c'est comme ça. Bóg wszystko wie, Dieu sait tout, Bóg wszystko widzi il voit tout i Bóg wszystko może. et il peut tout. A więc problem nie polega na tym, Donc le problème, ce n'est pas że Boga nie ma, que Dieu n'existe pas, ale na tym, że Go nie dostrzegam. mais le problème, c'est que je ne le vois pas. Problem nie polega na tym, że Bóg do mnie nie mówi, Le problème, c'est pas que Dieu ne me parle pas, ale polega na tym, że Go nie wysłuchuję. mais que je ne l'entends pas. I temu szukamy rozwiązań, Et c'est pour ça on cherche des solutions i temu szukamy zbudowania et on essaye de construire w wierze innych ludzi. Sur la foi des autres personnes. I problem nie jest w tym, Et le problème, ce n'est pas że podbudowujemy swoją wiarę qu'on essaye de construire notre foi na kazaniu pastora, sur la prédication du pasteur, na modlitwie bratka Tomka, sur la prière de notre frère na Thomas, świadectwie siostry Iwonki. sur le témoignage de notre sœur Yvonna. Problem nie polega na tym, że podbudowujemy swoją wiarę, Ce n'est pas le problème qu'on essaye de
renforcer notre foi, oui. Bo po to jest Kościół. Parce que l'Église existe pour ça. Ale problem jest wtedy, Mais le problème est kiedy budujemy swoją wiarę quand on est en train de fonder notre foi na świadectwach sur le témoignage i doznaniach innych ludzi. et les expériences des autres personnes. Problem jest wtedy, Le problème kiedy żyję z niedzieli do niedzieli, arrive quand je vis du dimanche au dimanche, z kazania do kazania, d'une prédication à l'autre, z modlitwy do modlitwy kogoś innego, d'une prière à l'autre, z świadectwa do świadectwa. d'un témoignage à l'autre de quelqu'un d'autre. Dlatego, że wolimy być nakarmieni kimś innym, Car parfois on préfère d'être nourri par quelqu'un d'autre. wolimy jak ktoś inny ugotuje On préfère que c'est quelqu'un d'autre qui cuisine i my nic nie musimy robić, et nous on doit rien faire niż samemu ugotować coś au lieu de nous-mêmes cuisiner i się naprawdę nakarmić. et vraiment bien manger. Z wiarą nie jest jak z kotem. Avec la foi, c'est pas comme avec un chat. Kiedy nie masz czasu się nim opiekować, Si tu n'as plus le temps de prendre soin de lui, nie możesz go komuś dać, tu peux le donner à quelqu'un aby się nim zajął. pour qu'il s'en occupe. Nie możesz dać swojej wiary, Tu ne peux pas donner ta foi, nie możesz budować swojej tu wiary ne peux pas construire ta foi na wiarze innych ludzi. sur la foi de quelqu'un d'autre. Nasza wiara Notre foi ma się opierać na Bożym Słowie i na Bożej relacji. doit être fondée sur la parole de Dieu et sur la relation avec Dieu. Apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian, Et apôtre Paul a dit dans la lettre aux Romains, wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie ze Słowa Chrystusowego. la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Wiara ze słuchania, ale słuchanie ze Słowa Bożego. Donc la foi, parce qu'on écoute, mais on écoute et ça vient de la parole de Dieu. Nasza wiara, która jest najważniejszym fundamentem naszego życia, Notre foi, qui est la base de notre vie, na którym opieramy całe swoje życie, sur quoi on construit notre vie, powinno być solidne. devra être solide. I temu Paweł mówi, że powinno się opierać głównie na Słowie Bożym. Et c'est pour ça que Paul dit que ça doit être fondé sur la parole de Dieu. Fajnie jest usłyszeć świadectwo albo kazanie, C'est chouette d'entendre un témoignage ou une prédication, a jeśli sam tego nie przeżyjesz, mais si toi-même tu vas pas to l'expérimenter, ten fundament jest słaby. alors tes fondations sont faibles. I temu apostoł Paweł mówi, że wiara się bierze ze słuchania Słowa Bożego. Et c'est pour ça que l'apôtre Paul dit que la foi vient de l'écoute de la parole de Dieu. Bo nasza wiara będzie solidna i będzie wzrastała Car notre foi va être solide, elle va grandir tylko wtedy, kiedy mamy głęboką i intymną relację z Bogiem. quand nous allons avoir une relation profonde, intime avec Dieu. Kiedy słuchamy tego, co Bóg do nas mówi. Et quand on entend ce que Dieu nous dit, Kiedy mamy czas spędzić z Bogiem quand on a le temps de passer avec Dieu i szukać Jego oblicza, et chercher sa face, i szukać Jego chwały, chercher sa gloire, poznać Jego charakter connaître son caractère i wiedzieć, co On by zrobił. et savoir ce que lui il aurait fait. Możesz bardzo dużo wiedzieć o Bogu, Tu peux savoir beaucoup sur Dieu, oglądać pełno kazań, écouter plein de prédications a dalej żyć inaczej et continuer à vivre autrement niż to, co słyszysz. que ce que tu entends. Bo poznanie Car la connaissance nie daje wiary. ne donne pas la foi. Wiara jest czymś głębszym niż samo poznanie. La foi, c'est quelque chose de plus profond que la connaissance. To jest położenie swojej nadziei w Chrystusie Jezusie. C'est de mettre son espérance en Jésus-Christ. Mogę mówić, że jak nasz pastor mówił tydzień temu, Comme notre pasteur a dit la semaine passée, mogę wiedzieć, czym jest wdzięczność. je peux savoir ce que c'est la reconnaissance. Mogę wiedzieć, że wdzięczność jest bardzo ważna w moim życiu, Je peux savoir que la reconnaissance est très importante dans ma vie. ale póki nie będę żył wdzięcznością, Mais tant que je ne vis pas dans la reconnaissance, to nie doznam nigdy czym ona jest. alors je ne vais pas comprendre ce que c'est vraiment. I tak samo jest z wiarą. Et c'est pareil avec la foi. Co z tego, że wiesz, Ça sert à quoi que tu sais jeśli nie praktykujesz? si tu ne pratiques pas? Nie wchodzimy do nieba, bo wiemy, że Bóg istnieje, On ne rentre pas au ciel parce qu'on sait que Dieu existe, ale dlatego, że wierzymy w to mais c'est parce qu'on croit i żyjemy według swojego wyznania. et nous vivons selon ce qu'on croit. Bogu zależy Dieu na tym, abyśmy mieli głęboką i bliską relację z Nim. Dieu désire qu'on puisse avoir une relation profonde avec lui. I w Jeremiasza czytamy następujące słowa. Et en Jérémie 29, nous lisons 29:13. 29:13. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca.
Vous me chercherez et vous me trouverez, car vous me chercherez de tout votre cœur. Parafrazując, jeśli pozwolicie, Donc si vous permettez, je vais paraphraser. jeśli będę wypatrywał Boga, Si je vais chercher Dieu, to Go znajdę. alors je veux le trouver. Jeśli będę nasłuchiwał się Boga, Si je vais écouter Dieu, to Go usłyszę. alors je vais entendre. Ale jest jeden warunek pod koniec tego wersetu. Mais il y a une condition à la fin de ce verset. Z całego serca. De tout cœur. Z całego serca będziecie szukać mojego oblicza. De tout votre cœur, vous allez chercher ma face. Nie w niedzielę, Pas seulement nie w dimanche, świadectwach, pas dans les nie témoignages, w modlitwie innych ludzi, pas dans la prière des autres personnes. ale będziecie w kółko i wciąż mnie szukać z całego swojego serca. Mais vous allez me chercher sans cesse de tout votre cœur. Mamy wiedzą, co to znaczy kochać swojego syna z całego swojego serca. Les mamans savent ce que ça veut dire aimer son fils de tout son cœur. Ojcowie wiedzą, co to znaczy kochać swojego syna z całego serca. Les pères savent également ce que ça veut dire aimer son fils de tout son cœur, Syna albo córkę. le fils ou la fille. Ale co znaczy kochać Boga z całego naszego serca? Mais qu'est-ce que ça veut dire aimer Dieu de tout notre cœur, Ponad wszystko. au-dessus de tout? Czy jesteśmy w stanie miłować Boga ponad wszystko? Est-ce que nous sommes capables d'aimer Dieu ainsi? W moim życiu tak nie zawsze było. Dans ma vie, ça n'a pas toujours été comme Bo ça. nie znamy, co to znaczy z całego serca. Car on ne comprend pas ce que ça veut dire de tout notre cœur. Nie tylko wtedy, kiedy mam czas. Pas seulement quand j'ai le temps, Nie kiedy wypada. pas quand il faut, Nie kiedy mi pasuje. pas quand ça me plaît, Ale w każdym momencie z całego serca. mais à chaque moment de tout mon cœur, O każdej chwili z całego serca. dans chaque instant. Cały ten tydzień powraca historia Marty i Marii. Toute cette semaine, on parle de l'histoire de Marthe et Marie. I dla mnie to było potwierdzenie tego, bo tydzień temu już miałem to słowo. Et c'est pour moi, c'était une confirmation car j'ai reçu cette parole la semaine dernière. Marta i Maria są najlepszym przykładem, Marthe et Marie sont un exemple meilleur. jakie powinniśmy podejmować decyzje. Quelles décisions nous devons prendre? Z grubsza En gros, jest tak, że jest Marta i Maria, które są w swoim domu. donc Marthe et Marie ils sont dans leur maison. Przychodzi Jezus Chrystus Jésus-Christ vient i Marta biega po całym domu, et donc Marthe elle est en train de courir partout dans la maison. przygotować obiad, sprzątać, Elle nettoie, elle prépare à manger. a Maria siedzi przy stole z Chrystusem. Et Marie, elle est assise avec Jésus-Christ. I z naszego punktu widzenia Et de notre point de vue, moglibyśmy powiedzieć, że Maria po prostu była leniwa, on pourrait dire que Marie, elle était paresseuse. a Marta była pracowita. Et Marthe, elle travaillait. Jeśli weźmiemy przypowieści Salomona, Si on va prendre le proverbe de Salomon, Marta jest obrazem prawdziwej kobiety, a Maria jest po prostu nikim. Marthe est l'image d'une vraie femme et non pas Marie. Bo tam jest napisane, że błogosławiona ta, co pracuje, Car il est écrit, bénie soit celle qui travaille, która gości swoich gości. celle qui invite des gens chez elle. A jednak Jezus Mais Jésus powiedział o Marii, a dit sur Marie że to ona wybrała dobrą cząstkę. que c'est elle qui a choisi la meilleure part. Problem nie polegał na tym, że Marta nie chciała spędzić z Chrystusem czasu. Le problème, c'était pas que Marthe ne voulait pas passer du temps avec Jésus. Czy ona chciała źle? Est-ce qu'elle voulait faire quelque chose de mal? Nie, chciała dobrze. Non. Czy Maria była leniwa? Est-ce que Marie, elle était paresseuse? Nie, nie była leniwa. Non, elle n'était pas paresseuse. Ale wiedziała, co jest najważniejsze. Mais elle savait ce qui est le plus important. Wiedziała, że Chrystus przyszedł Elle savait que Jésus-Christ est venu i to, co On mówi, et c'est ce qu'il dit jest w stanie zmienić jej życie. est capable de changer sa vie. Ona może więcej od Niego dostać, Elle peut recevoir beaucoup plus de lui niż kiedykolwiek mogłaby Mu dać. que ce qu'elle pourrait lui donner. Ona wiedziała, że w Chrystusie Jezusie Elle savait qu'en Jésus-Christ, będzie miała to wszystko, czego nigdy do tej pory nie miała. elle aura tout ce qu'elle n'a pas eu jusque-là. I temu Maria wybrała lepszą cząstkę. Et c'est pour ça Marie a choisi la meilleure part. Wolała spędzić czas z Chrystusem Elle préférait passer du temps avec Jésus-Christ i wysłuchać Jego głosu et écouter sa voix i podbudować swoją wiarę, et construire sa foi niż biegać po domu i sprzątać. au lieu de courir dans la maison et nettoyer. Te osoby, które dużo służą w Kościele, Les personnes qui servent beaucoup à l'église, kiedy czytamy ten werset, quand on lit ces versets, to dostajemy czasami ścianą. On reçoit un mur. on est face à un mur Dlatego, że chcemy służyć, car on a envie de servir, chcemy ewangelizować, on a envie d'évangéliser, chcemy robić dużo rzeczy, on a envie de faire beaucoup de choses. ale zatrzymujemy się i myślimy o tej historii, Mais quand on s'arrête et on pense à cette histoire,
Czy ja jestem Marią, czy ja jestem Martą? Est-ce que je suis Marie ou Marthe? Czy czasami nie zgubiłem pewnego błogosławieństwa, bo latałem, Ou est-ce que je n'ai pas perdu ma bénédiction car j'étais en train de courir a mogłem zatrzymać się et j'aurais pu m'arrêter i skorzystać z błogosławieństwa? et profiter de la To bénédiction? było złe? Est-ce que c'était mauvais? No nie, Non. bo ktoś to musiał zrobić. Quelqu'un devait le faire. Ale Mais czasami lepiej zostawić trochę gorsze, parfois, il vaut mieux de abandonner, żeby nie laisser. było perfekcyjnie, Ça ne doit pas être fait parfait, ale żeby odebrać to błogosławieństwo. mais pouvoir recevoir la bénédiction. Czy jesteśmy w stanie szukać Boga, Est-ce que nous sommes capables de chercher Dieu jak szukała go Maria? comme Marie l'a fait? Czy jesteśmy w stanie wybrać Est-ce que nous sommes capables de choisir to, co jest najcenniejsze w naszym życiu? ce qui est le plus précieux dans notre vie? Mieć codzienną relację z Bogiem, Avoir cette relation quotidienne avec Dieu, tą głęboką i intymną relację z Nim, cette relation profonde, intime, aby podbudować swoją wiarę. pour fonder sa foi. Wiecie, musimy nakierować swój wzrok Vous savez, on doit diriger notre vue na Chrystusa. sur Jésus-Christ. Pamiętacie historię, kiedy Izraelici dostali mierzonego węża? Vous vous souvenez de l'histoire quand les Israélites ont reçu le serpent en bronze? Tylko wtedy, kiedy mieli nakierowany wzrok na węża, C'est juste au moment où ils regardaient le serpent, wtedy byli pewni, że przeżyją. à ce moment-là, ils avaient la certitude qu'ils vont vivre. I w Nowym Testamencie jest ta historia opowiedziana w taki sam sposób, Et dans le Nouveau Testament, cette histoire est répétée de la même façon, ale jest porównanie. mais il y a une comparaison. Tak samo jak Izraelici patrzyli na węża, Comme les Israélites devaient regarder le serpent, tak miejcie wiarę w Chrystusa. maintenant nous devons regarder Jésus-Christ. Czyli mieć wiarę w Chrystusa Donc avoir la foi en Jésus-Christ, oznacza patrzeć na Niego ça veut dire le regarder bez ustanku, sans cesse, wiedząc, że jeśli odwrócimy swój wzrok, en sachant que si on détourne notre regard, to umrzemy. alors on va mourir. Tak samo jak w przypadku Izraelitów, Comme dans le cas des Israélites, jeśli by odwrócili wzrok od miedzianego węża, s'ils détournent leurs yeux de ce serpent en bronze, umarliby. ils vont mourir. Nie mówię o fizycznym śmierci. Je ne parle pas de cette mort physique. W naszym przypadku, jeśli odwrócimy wzrok od Chrystusa, nie umrzemy fizycznie, Dans notre cas, si on détourne notre regard de Jésus-Christ, on ne va pas mourir physiquement, ale oddalimy się od Boga mais on va s'éloigner de Dieu i nasze życie będzie martwe. et notre vie sera morte. Nie będziemy mieli nadziei On n'aura plus d'espoir, ani siły, plus de force aby iść dalej. pour continuer à marcher. Ten obraz jest tak potężny, Cette image est tellement forte że jeśli nie patrzymy na Chrystusa que si on ne regarde pas Jésus-Christ w każdym momencie naszego życia, à chaque instant de notre vie, to jesteśmy w takim samym zagrożeniu, alors on est dans le même danger w jakim byli Izraelici. où les Israélites étaient, Pomiędzy życiem a śmiercią. entre la vie et la mort. A więc wiara Donc la foi, to jest patrzeć w kółko i wciąż na Chrystusa. ça veut dire regarder sans cesse Jésus-Christ. I kiedy właśnie brakuje nam wiary, Et donc quand on manque de la foi, bo nie mamy tej głębokiej relacji z Bogiem, car on n'a pas cette relation profonde avec Dieu, to próbujemy złapać się czegoś innego. alors on essaye de s'attacher à autre chose. Czekamy na świadectwa innych ludzi, On attend le témoignage des autres personnes. czekamy aż ktoś inny się o nas pomodli, On attend que quelqu'un d'autre puisse prier pour nous. czekamy na kazanie pastora w niedzielę, On attend la prédication du pasteur dimanche, bo nie słyszymy tego, co Bóg do nas mówi, car nous, on n'entend pas ce que Dieu nous dit, bo nie widzimy Bożego działania. car on ne voit pas l'action de Dieu. I próbujemy podbudować swoją wiarę, Et on essaye de reconstruire notre foi, a tak naprawdę budować swoją wiarę construire notre foi na wierze innych ludzi. sur la foi des autres personnes. Ale jeśli tak robisz, Mais si tu fais ainsi, to daleko nie zajedziesz. tu vas pas aller loin, Dlatego, że tylko twoje osobiste świadectwa car seulement tes propres témoignages i twoja osobista relacja z Bogiem et ta propre relation avec Dieu pozwoli zobaczyć tobie dalej, vont te permettre de voir plus loin, głębiej plus en profondeur i mieć prawdziwe odpowiedzi na konkretne sytuacje. et avoir des vraies réponses pour des situations concrètes. Świadectwa są ważne, Les témoignages sont importants, modlitwy są ważne, les prières sont importantes, kazania są ważne, les prédications sont importantes. ale najważniejszym jest nasza intymna i osobista relacja z Bogiem. Mais le plus important, c'est notre personnelle, intime relation avec Dieu. I kiedy, I kiedy rozmawiamy z pewnymi osobami, Et quand on parle avec d'autres personnes,
to widzimy, czy te osoby to przeżywają, czy nie. alors on voit si cette personne sont en train de le vivre ou pas. Pamiętam czas, kiedy nie słyszałem Ducha Świętego. Je me souviens les temps où j'entendais pas l'Esprit Saint. Nie temu, że go nie było, Pas parce qu'il n'existait pas, ale temu, że go nie szukałem. mais c'est parce que je le cherchais pas. Aż w pewnym momencie zrozumiałem, Et puis j'ai compris, dzięki żonie pastora, grâce à la femme du pasteur, że jeśli nie szukasz Ducha Świętego que si tu ne cherches pas l'Esprit i Saint, Królestwo Bożego już teraz i tutaj, et le royaume de Dieu déjà ici et maintenant, to błąd jest po twojej stronie. alors l'erreur vient de ta part. Bo Biblia obiecuje, że jeśli będziesz szukał, Car la Bible nous promet, si tu vas chercher, znajdziesz. tu vas trouver. I kiedy czasami rozmawiam z pewnymi osobami, Et parfois quand je parle avec des gens, i nawet z pracy, au travail i également, mówię, jak Duch Święty działa, et je leur explique comment Saint-Esprit agit, że powiedział, że mam iść tam i powiedzieć to, et qu'il m'a dit que je dois aller là-bas et que je dois dire ça, to ja dzisiaj wiem, co to znaczy dla mnie. aujourd'hui je sais ce que ça veut dire pour moi. Dla tych osób to może być coś dziwnego. Et pour ces personnes, ça peut être quelque chose de bizarre. To może być moja myśl. Ça peut être peut-être ma pensée. Ale jeśli widzę owoce tego, Mais si je vois le fruit de ce que je fais, to wiem i tego mi nikt nie ukradnie, alors je sais, et personne ne va me le voler, że Bóg do mnie przemawia. que Dieu m'a parlé. Bo kiedy opieramy się na opinii innych ludziach Car quand on compte sur les opinions des autres personnes i na wierze innych ludzi, et sur la foi des autres personnes, nigdy nie wiemy, w jakim miejscu te osoby stoją. on ne sait jamais à quel endroit ces personnes se trouvent. Nigdy nie wiemy, co te osoby przeżywają z Bogiem. On ne sait jamais ce que ces personnes sont en train de vivre avec Dieu. I przychodzimy z pewnym problemem, Et donc on vient avec un problème którego nie przemodliliśmy z Bogiem, qu'on n'a pas prié avec Dieu szukamy rozwiązań, et on cherche des solutions. te osoby nam doradzają, bo chcą dobrze, Ces personnes nous donnent des conseils car ils veulent notre bien, ale zwycięstwo przychodzi tylko ze strony Boga. mais la victoire vient de la part de Dieu. Jeśli te osoby tego nie przemodliły i nie mają głębokiej relacji z Bogiem, Si ces personnes n'ont pas prié et ils n'ont pas une relation profonde avec Dieu, to nie jest odpowiedź od Boga. ce n'est pas une réponse de Dieu alors. To jest odpowiedź od ciała. C'est la réponse humaine. Bo odpowiedź od Boga może przyjść tylko wtedy, Car la réponse de Dieu peut venir seulement kiedy mamy głęboką relację z Bogiem. quand on a une relation profonde avec Dieu, Kiedy mamy intymną relację z Nim. quand on a cette relation intime avec lui. Czasami mówimy, i mi też tak się zdarzyło, Parfois on dit, et ça m'est arrivé également, mamy pewną sytuację i mówimy, przemodlę to. on a des situations et on dit, oui, je vais prier pour. Ale czy faktycznie spędzamy głęboki i długi czas z Bogiem, by to przemodlić? Mais est-ce que vraiment on passe un long temps avec Dieu pour pouvoir prier pour ça? Czy mówimy, Panie, zadziałaj? Ou est-ce qu'on dit juste, Seigneur, agis? I potem opieramy się na własnych doznaniach, na własnych punktach widzenia i na własnych rozwiązaniach. Et puis, on compte sur nos propres solutions, nos propres points de vue. Czy to znaczy, przemodlę to? Est-ce que c'est ça ce qui veut dire je vais prier pour? Nie. Non. To znaczy, przemyślę to. Ça veut dire juste je vais y penser. Bo przemodlę to, Car je vais en to jest prier, bitwa, c'est la bataille którą spędzamy w komorze, que nous traversons dans notre chambre a nie przemyśleniem w autobusie. et pas juste penser pendant que je suis dans un autobus. I to pokazuje, w jakim stanie jest nasza wiara. Et c'est ça qui nous montre à quel endroit se trouve notre foi. To, jak się modlimy o rzeczy La façon dont on prie pour des choses i o co się modlimy, et pourquoi on prie pokazuje, w jakim miejscu stoimy. montre à quel endroit on se trouve. Pewnego dnia Duch Święty mi pokazał, Un jour, le Saint-Esprit m'a montré, przestań modlić się o rzeczy, arrête de prier pour des choses a szukaj mojego oblicza. et cherche ma face. Bo mamy tendencję, kiedy modlimy się, Car on a tendance, quand on prie, Panie, dziękuję za to, za to, za to, za to. Seigneur, je remercie pour ça, pour ça, pour ça. Panie, potrzebuję tego, tego, tego i tego. Seigneur, j'ai besoin de ça, ça, ça. Amen. Amen. I to jest ogólnie, no, nie oszukajmy, no, nie oszukujmy samych siebie, tak często jest. Non, n'essayons pas de nous mentir nous-mêmes. Souvent, c'est ainsi. No, kiedy potrzebujemy, przechodzimy do Boga i się modlimy. Quand on a besoin, on vient vers Dieu et on prie. Ale czy nie jest ważniejsze, Mais est-ce que ce n'est pas plus important szukajcie Królestwa Bożego wpierw, de chercher le royaume de Dieu avant, szukajcie Bożego oblicza i Bożej obecności dzisiaj, de chercher la présence de Dieu et la face de Dieu aujourd'hui, a wszystko inne będzie wam przydane. et tout le reste sera ajouté. To właśnie ten werset znaczy. C'est ça que veut dire ce verset. Szukajcie mojego oblicza, Cherchez ma face, poznajcie mój charakter,
connaissez mon caractère. Spędzajcie czas ze mną, Passez du temps avec bo moi. najważniejsze jest zbawienie i spędzić czas z Bogiem, Car le plus important, c'est le salut et le temps passé avec Dieu, niż wasze przyziemne problemy. que vos problèmes ici terrestres. Czy to znaczy, że nie musimy się modlić o swoje problemy? Est-ce que ça veut dire qu'on ne doit pas prier pour nos problèmes? Nie. Non. Ale co jest ważniejsze? Mais qu'est-ce qui est plus important? Bo to pokazuje, w jakim miejscu jest wasze serce. Car c'est ça qui montre à quel endroit se trouve votre Czy cœur. wasze serce jest w Królestwie Bożym, Est-ce que votre cœur se trouve dans le royaume de Dieu aby odzyskać chwałę, którą utraciliśmy przez Adama i Ewę? pour récupérer la gloire que nous avons perdue à cause d'Adam et Ève? Czy moje serce jest przyziemne? Ou est-ce que mon cœur est sur la terre I jedyne, co chcę, to jest mieć dobry styl życia. et tout ce que je veux, c'est avoir un bon style de vie? Jezus nie umarł, abyśmy mieli dobry styl życia. Jésus n'est pas mort qu'on puisse avoir un bon style de vie. Jezus nie umarł, abyś miał przyziemne rzeczy. Jésus n'est pas mort pour que tu puisses avoir toutes ces choses terrestres. On umarł, abyś odzyskał Bożą chwałę. Il est mort pour que toi, tu puisses récupérer la Abyś gloire de pozwolił Dieu. innym wokół siebie odzyskać Bożą chwałę. Que tu puisses permettre aux autres autour de toi de récupérer la gloire de Dieu. Aby pojednać się znowu z Bogiem. Pour se réconcilier avec Dieu. I wiecie, to znowu pokazuje stan naszego serca. Et vous savez, de nouveau, ça montre l'attitude de notre cœur. Najczęściej, kiedy mówimy o świadectwach, Le plus souvent, quand on parle de témoignages, mówimy, Pan pobłogosławił mi. on dit Seigneur m'a béni, Mam samochód. j'ai une voiture, Modliłem się o dom. Mam dom. j'ai prié pour une maison, j'ai une maison. Chwała i amen. Gloire à Dieu, Amen. Ludzie też mają domy na zewnątrz. Les gens à l'extérieur, ils ont des maisons également. Też mają samochody. Ils ont des voitures, Też mają pracę. ils ont un travail. Ale ty masz coś, czego oni nie mają. Mais toi, tu as quelque chose que eux, ils n'ont pas. Ty masz relację z Bogiem i możliwość pojednać się z Nim. Tu as une relation avec Dieu et la possibilité d'être réconcilié avec lui. Bardzo mało świadectw mamy o tym, kiedy Bóg nam objawia coś w swojej obecności. Il y a très peu de témoignages quand Dieu nous révèle quelque chose dans sa présence. Bo to pokazuje, jaka jest nasza wiara. Car c'est ça qui montre comment est notre foi. To, że wymodliłem, tak powiem, Le fait de prier pracę, et d'avoir un travail, jest świadectwem samo w sobie. c'est un témoignage, oui. Ale jeśli spędziłem czas w Bożej obecności i dostałem odpowiedź od Boga, Mais si j'ai passé du temps dans la présence de Dieu et j'ai reçu une réponse de la part de Dieu, to jest dopiero głębokie świadectwo. c'est un témoignage profond. Bo nikt inny Car personne d'autre nie mógł tobie tego dać. n'aurait pu te donner ça. Nie możesz powiedzieć, że to jest bieg okoliczności, Tu peux pas juste dire que c'est une coïncidence że to jest jakieś szczęście, ou que c'est la chance. bo kiedy dostajesz odpowiedź od Boga, Car quand je reçois une réponse de la part de Dieu, to nic nie może tego zastąpić. il n'y a rien qui peut la Bo tylko remplacer. Bóg to może zrobić. Il n'y a que Dieu qui peut le faire. W twojej intymnej relacji z Nim. Dans ta intime relation avec lui. Wiecie, istnieje taki chory paradoks. Vous savez, il y a un paradoxe malsain. Paradoks to jest rzecz, Paradoxe, c'est une chose która nie powinna istnieć, qui ne devrait pas a exister, jednak istnieje. mais qui existe. I paradoks polega na tym. Et le paradoxe, c'est, Przez ofiarę Jezusa Chrystusa à travers de l'offrande de Jésus-Christ, zasłona, le rideau która oddzielała miejsce najświętsze, qui séparait le lieu très saint została rozdarta. a été déchiré. Wiemy, że za czasów Izraela Nous savons que pendant le temps d'Israël, tylko arcykapłan mógł tam wejść. seulement les grands prêtres pourraient rentrer à l'intérieur. I nie było pewne, Et c'était pas sûr że wyjdzie żywy. qu'il va en sortir vivant. Bo ten, który wchodził tam nieczysty, Car celui qui rentrait là-bas impur, umierał. il mourrait. Po śmierci Jezusa Donc après la mort de ta Jésus-Christ, zasłona została rozdarta. ce rideau a été déchiré. I to był znak od Boga, Et c'était un signe de la part de Dieu że tylko Jezus Chrystus que seulement Jésus-Christ, i dzięki Jego ofierze et grâce à son offrande, możemy wejść w Bożą obecność. nous pouvons rentrer dans la présence de Dieu. Nie ma już zasłony, która nas rozdziela. Il n'y a plus de rideau qui nous sépare. Nie ma już tylko jednej osoby, która ma prawo wejść w Bożą Il n'y a obecność. plus qu'une seule personne qui peut rentrer dans la présence de Dieu. Ale wszyscy, jak tu jesteśmy, możemy tam wejść. Mais nous tous, comme nous sommes ici, nous pouvons y entrer. A paradoks polega na tym, Et le paradoxe, że pomimo tego, że Bóg rozdał tą zasłonę, que malgré que Dieu a déchiré le rideau, większość ludzi woli zostać przy zasłonie, la plupart des gens préfèrent rester devant le rideau niż tam wejść. au lieu de rentrer. Większość ludzi woli stać przed wejściem zasłony, La plupart des gens préfèrent rester
devant le rideau i nie wejść w Bożą obecność, et ne pas rentrer dans la présence de Dieu, dlatego że to wymaga dwóch rzeczy. car ça demande deux choses. Wymaga potężnej Bożej bojaźni. Ça demande une grande crainte de Dieu. Wiecie, że arcykapłan mógł umrzeć tam wchodząc. Vous savez, le grand prêtre aurait pu mourir en rentrant. My nie umrzemy w Bożej obecności, Nous n'allons pas mourir dans la présence ale de ta Dieu. bojaźń musi zostać. Mais cette crainte doit rester. To nie jest strach, Ce n'est pas la peur, to jest bojaźń. c'est la crainte de Dieu. Strach boimy się, że mamy jakąś karę. La peur, c'est quand on a peur d'avoir une punition. Czujemy się źle. On se sent mal. Bojaźń to jest objawienie Boga jako potężnego Boga. Et la crainte, c'est une révélation de Dieu autant que Dieu puissant. To jest mieć szacunek do Boga. Ça veut dire avoir respect pour Dieu. Więc musimy po pierwsze mieć potężną Bożą bojaźń, Donc, tout d'abord, nous devons avoir cette crainte de Dieu immense. a po drugie Et deuxièmement, musimy chcieć, aby Boża obecność nas przemieniła. nous devons vouloir que la présence de Dieu puisse nous changer. Kiedy spędzasz czas w Bożej obecności, Quand tu passes du temps dans la présence de Dieu, Księga Jeremiasza, kiedy szukasz Go całym swoim sercem, comme Jérémie a dit, quand tu le cherches de tout ton cœur, kiedy nie szukasz swego, ale szukasz Bożego, au lieu de chercher mon propre intérêt, je cherche l'intérêt de Dieu. to nieważne, co Bóg ci powie, Alors, peu importe ce que Dieu te dira, ty Go wysłuchasz. tu vas l'écouter. Ale często ludzie wolą zostać przy zasłonie, Mais souvent, les gens préfèrent rester devant le rideau niż tam wejść. au lieu d'y rentrer. Wolą wiedzieć, że grzeszą, Ils préfèrent savoir qu'ils vivent dans le péché niż coś z tym zrobić. au lieu de faire quelque chose avec. Wolą szukać wymówek, Ils préfèrent chercher des excuses, ale się nie zmienić. mais ne pas changer. Wolą prosić o zmiany, Ils préfèrent demander des changements niż doświadczać tych zmian. au lieu d'expérimenter ces changements. Wolą posłuchać kazania, Ils préfèrent écouter une prédication niż słowo prosto od Boga. au lieu de la parole qui vient directement de Dieu. Mogą polegać na swoim własnym rozumie Ils préfèrent compter sur leur propre intelligence lub na zdaniu innych ludzi, ou sur le conseil des autres personnes niż polegać na Bogu. au lieu de compter sur Dieu. Dlatego, że jeśli chcesz wejść w Bożą obecność, Car si tu veux rentrer dans la présence de Dieu, ona będzie cię przemieniała. cette présence va te changer. Ona ci będzie pokazywała, co masz zmienić. Elle va te montrer qu'est-ce qu'il faut changer. Ale jak chcecie wejść w Bożą obecność, Mais comment voulez-vous rentrer dans la présence de Dieu jeśli traktujemy grzech jako zabawę? si on traite le péché comme un jeu? Oj, wiem, że robię źle. Ah oui, je sais que je fais mal. Kiedyś to się zmieni. Ça changera un jour. Osoby, które nie wchodzą za zasłonę, Les personnes qui ne rentrent pas derrière le rideau nie zrozumiały pełni ofiary Jezusa Chrystusa. n'ont pas compris la plénitude de l'offrande de Jésus-Christ. Bo Jezus nie umiał, abyś ty wiedział, Car Jésus-Christ n'est pas mort pour que tu puisses savoir, ale abyś się zmienił. mais pour que tu puisses changer. Nie możemy powiedzieć, Et on peut dire, że to nie jest takie straszne. ce n'est pas si terrible. Ale Słowo Boże mówi, że tylko te osoby, które przebywają w Bożej obecności, Mais la parole de Dieu dit que seulement les personnes qui passent du temps dans la présence de Dieu które znają Bożą chwałę i Boże serce, et qui connaissent la gloire de Dieu et le cœur de Dieu, tylko te osoby wejdą do wieczności z Bogiem. seulement ces personnes-là vont rentrer dans l'éternité avec Dieu. Tylko te osoby, które miały dosyć odwagi, aby wejść w miejsce najświętsze, Seulement les personnes qui ont eu assez de courage pour entrer dans le lieu très saint, tylko będą zbawione. ces personnes vont être sauvées. Bo tylko te zrozumiały, co jest najważniejsze. Car seulement ces personnes-là ont compris ce qui est le plus important. Boża obecność i Boże Królestwo tu i teraz. La présence de Dieu et le royaume de Dieu ici, maintenant. Szukanie Bożej chwały, szukanie Bożego serca. Cherchez la gloire de Dieu, cherchez le cœur de Dieu. Bo Jezus zmarł, Car Jésus-Christ est mort aby pojednać nas z Bogiem. pour nous réconcilier avec Dieu. On zmarł, żebyś ty mógł odzyskać Bożą chwałę. Il est mort pour que toi, tu puisses récupérer la gloire de Dieu. On umarł, żebyś mógł wejść w Bożą obecność. Il est mort pour que toi, tu puisses rentrer dans la présence de Dieu. On chce mieć obecność i relację z każdym z nim indywidualnie. Il veut avoir une relation avec chaque personne individuellement. On nie chce, abyś tylko budował się na świadectwach innych ludzi, ale na swoim własnym świadectwie. Il n'a pas le désir que tu puisses grandir sur le témoignage des autres personnes, mais sur ton propre témoignage. Bóg będzie do ciebie mówił konkretnie. Et Dieu va te parler concrètement. I On zaprasza nas, Et Dieu nous invite abyśmy do Niego przyszli. pour que nous puissions venir vers lui.
Gdy pragniemy poznać Boga quand on a vraiment le désir de connaître Dieu w tak bardzo intymny i bliski sposób, de cette façon intime et proche, to będziemy z Nim spędzać czas alors nous allons passer du temps avec lui i będziemy dostawać odpowiedzi. et nous allons recevoir des réponses. Biblia nie będzie literą, La Bible ne sera pas une lettre, ale będzie żywym słowem. mais elle sera une parole vivante. Twoja modlitwa będzie płonęła w domu Ta prière va être enflammée à la maison i będziesz wspierał innych ludzi naokoło et tu siebie. pourras encourager les gens autour de toi. I zastanów się, jak długo jesteś w Panu. Et réfléchis combien de temps tu es en Christ. Ostatnio ja liczyłem, ile lat jestem w Panu. Dernièrement, j'ai compté combien d'années je suis Wyszło en Christ. 10 lat. Et j'ai compté 10 ans. I odkrywam dzisiaj rzeczy, Et aujourd'hui, je découvre des choses które powinienem już bardzo dawno temu odkryć, que je devais découvrir il y a très longtemps. bo są postawą naszej wiary. Car c'est l'attitude de notre foi. Jak często nasz pastor mówi, jak byś zareagował, jeśli Jezus stałby koło ciebie? Et notre pasteur dit souvent comment tu agirais si si Jésus est à côté de toi. Ale nie jeśli On będzie, On jest tutaj. Pas s'il était, mais il est présent. Bóg jest między nami. Dieu est parmi nous. W każdym momencie i w każdej chwili On nas słyszy, On nas widzi. À chaque moment, à chaque instant, il nous voit, il nous entend. Ale temu, że nie jesteśmy skupieni na Bożym Królestwie, C'est parce que nous ne sommes pas concentrés sur le royaume de Dieu, ale na swoim własnym ja, mais sur notre propre ego. to powoduje, że Go nie słyszymy i Go nie widzimy. Ça fait qu'on l'entend pas, on ne le voit pas. Czy nie fajnie by było modlić się o konkretną sytuację, Est-ce que ça serait pas chouette de prier pour une situation concrète, o zbawienie pewnej osoby le salut d'une personne i dostać konkretne słowa i wersety, które mamy do nich przymówić, et recevoir des paroles ou des versets qu'on doit lui dire, zamiast wziąć Biblię au lieu de prendre la i Bible szukać, co bym jej powiedział? et chercher, mais qu'est-ce que je peux lui dire? To jest sucha litera. C'est ça la lettre qui est morte. To jest suche słowo. C'est ça la parole qui est Bo morte. jeśli spędzamy indywidualny czas z Bogiem Car quand on passe du temps individuellement avec Dieu i kiedy nasza wiara jest silna, et quand notre foi est forte, to Bóg do nas od razu przemawia. alors Dieu nous parle directement. Z czasem, może pół godziny później, godzinę później, Parfois, il faut attendre 30 minutes ou moins, ale mówi. mais Dieu parle Dostajemy konkretne odpowiedzi. et on reçoit des réponses concrètes. Pokazuje nasze problemy, Il nous montre nos problèmes, pokazuje komu jak pomóc. il nous montre comment aider une autre personne. Bóg jest Bogiem praktycznym, Dieu est un Dieu pratique, nie teoretycznym. pas théorétique. On nie powiedział, daję wam instrukcję i teraz idźcie za nią. Il n'a pas dit je vous donne l'instruction, suivez-la. Powiedział, jestem z wami, Il a dit je suis avec vous. macie instrukcję, Vous avez ale l'instruction, ja wam pomogę. mais moi je vais vous aider. Jestem z wami. Je suis avec vous. Wyobraźcie sobie, Imaginez jak byłoby o wiele łatwiej que ça serait beaucoup plus facile zbudować szafę z Ikei, de construire, de monter un meuble d'IKEA gdyby ten, kto tę szafę wymyślił, si celui qui a inventé ce meuble był obok nas. serait à côté de nous. On już wie, jak co ma iść. Lui, il sait comment il faut On faire. już wie, który drążek gdzie co ma pójść. Il sait tout où il faut mettre. I raz, dwa, trzy zmontowane. En 2-3 temps, c'est fini, A kiedy, c'est fait. kiedy kupujesz szafę w Ikei, Et quand tu achètes un meuble chez masz tą IKEA instrukcję, et tu regardes to l'instruction nie wiesz, czy to do góry nogami, et tu sais pas si ça va comme ça ou à l'envers, czemu masz dwa więcej śrubki od tego, co jest napisane, pourquoi tu as plus de vis que d'après ce qui est écrit, bo polegamy na własnym rozumie. car on compte sur notre propre intelligence. A gdy będziemy pokładać swoją nadzieję w tym, który nas stworzył, Et si on va mettre notre espérance en celui qui nous a créés, jak ten, który stworzył tą szafę, comme celui qui a créé le meuble, on wie, jak my funkcjonujemy. lui, il sait comment on fonctionne. On zna nasze problemy, Il connaît nos problèmes. do bicia, on va dire, comment on dit ça en français? Des épreuves. No, jak masz szafę i masz odbicie w szafie. W sensie taką dziurę albo coś, no. Un coup. O, voilà, un coup, Ah, ok. dobra, no. Il connaît nos coups, Wie, gdzie brakuje jednej śrubki. il connaît où il manque des vis, On wie, jak to funkcjonuje. il sait comment ça fonctionne. I to nam pomoże zajść dalej. Et ça nous aidera à aller plus loin. To nam pomoże zajść i zrozumieć dogłębnie, co musimy zmienić w swoim życiu. Ça nous aidera à comprendre qu'est-ce qui doit être changé dans notre vie. I temu Bóg chce, Et c'est pour ça que Dieu veut abyśmy mieli z Nim indywidualną relację. qu'on puisse avoir cette relation individuelle avec Bo lui. tylko On wie, jak Ci pomóc. Car seulement lui sait comment t'aider.
Tylko On wie, jakie rozwiązanie będzie najlepsze. Seulement lui, il sait quelle solution sera la meilleure. Tak samo jak Maria, która podjęła tą decyzję, Comme Marie qui a pris cette décision aby spędzić czas z Bogiem. de passer du temps avec Dieu, Tak samo my powinniśmy wiedzieć, kiedy musimy spędzić czas z Bogiem. nous également, nous devons savoir quand passer du temps avec Dieu. Są 4 podstawowe rzeczy, Il y a 4 choses élémentaires które łączą nas z Bogiem. qui nous lient avec Dieu. Modlitwa, La prière, Boże Słowo, la parole de Dieu, uwielbienie l'adoration i post. et le jeûne. Bóg nam dał 4 narzędzia, Dieu nous a donné 4 outils które przybliżają nas do Niego. qui nous approchent de lui. Kiedy czytamy Boże Słowo, Quand on lit la parole de Dieu, to rozumiemy, kim On jest. alors on comprend qui il est, Rozumiemy Jego naturę. on comprend sa nature, Rozumiemy, że nas kocha on comprend qu'il nous aime i że umarł za nas. et qu'il est mort pour nous. Przez modlitwę À travers de la prière, możemy dowiedzieć się głębiej i więcej o Nim i o nas samych. on peut apprendre beaucoup plus sur lui et sur nous. Przez uwielbienie À travers de la louange, koncentrujemy się na Nim, a nie na nas. on se concentre sur lui et pas sur nous, Aby Jemu została oddana chwała. pour lui donner la gloire. A przez post Et par le jeûne, łamiemy swoje własne ja, on brise notre propre ego aby przybliżyć się do Boga. pour s'approcher de Dieu. Wiecie, to od nas zależy, Vous savez, ça dépend de nous. z której strony zasłony zostaniemy. De quel côté de rideau Ale on va wiedzcie, rester. Mais sachez że jeśli tam nie wejdziemy, que si on ne rentre pas à l'intérieur, nie dostąpimy Bożej chwały. on ne pourra pas voir la gloire de Dieu. Jeśli nasze życie nie będzie w Bożej obecności Si notre vie ne sera pas dans la présence de Dieu, i nie będzie przemieniana przez Bożą obecność, il ne sera pas changé par la présence de Dieu, nie wejdziemy do Królestwa Bożego. on ne pourra pas rentrer dans le royaume de Dieu. A Słowo Boże mówi, że czas jest coraz bliższy. Et la parole de Dieu dit que le temps est prêt. Nie znamy dnia ani godziny. On ne connaît pas ni l'heure ni le jour. Ale z drżeniem sprawujcie swoją wiarę. Mais en tremblant, gardez votre foi. Ja zauważyłem w swoim życiu, że mam takie momenty, Moi, dans ma vie, j'ai vu que j'ai des moments kiedy jestem zadowolony z tego, co mam quand je suis content de ce que j'ai i więcej już nie chcę. et j'ai plus besoin. Jest dobrze, C'est bien comme nie ma ça. problemów, J'ai plus de problèmes. ale to jest złe, Mais c'est mal en fait. bo w każdej chwili mojego życia, naszego życia, Car dans chaque instant de ma vie, de notre vie, powinniśmy chcieć więcej. nous devons avoir le désir d'avoir plus W kółko szukać Boga. et chercher Dieu sans cesse. Kiedy czytamy te wersety, że szukajcie mnie, a znajdziecie mnie, Quand on lit les versets cherchez-moi et vous trouverez, ten czasownik znajdź to jest w czasie, który się dokonuje. trouver, c'est dans le temps qui est en train de se faire. Szukajcie mnie wciąż, a w kółko będziecie mnie znajdywać. Donc cherchez-moi sans cesse et vous allez me trouver sans cesse. Bóg nieraz tylko mówi, a później milczy. Ce n'est pas que Dieu a parlé une fois et puis il garde le silence. On chce w kółko do ciebie mówić. Il veut te parler sans cesse. On chce mieć w kółko relację z tobą. Il veut avoir cette relation avec toi sans cesse. I może zaskoczę was, Et peut-être que je vais vous surprendre, ale do Boga nie ma kodu do Wi-Fi, żeby się z Nim połączyć. mais il n'y a pas un code qu'on a besoin, un code de Wi-Fi pour pouvoir avoir la connexion. Nie musicie mieć zasięgu, aby z Nim rozmawiać. Vous ne devez pas avoir la connexion, le réseau pour pouvoir parler avec lui. Jedynie, co wam nie pozwala Go usłyszeć, La seule chose qui vous permet pas de l'entendre, to jest wasza wiara. c'est votre foi, Miejsce waszej wiary. la place de votre foi. Czy ona jest zdrowa, czy jest silna? Est-ce que votre foi est sainte, elle est forte? Wiara nie jest czymś, co znaczy, że jest okej w kółko, jest radość, jest, nie wiem, impreza w kółko. La foi, ça ne veut pas dire que tout va bien, qu'il y a la joie, qu'il y a la fête non-stop, Ale to jest zaufanie Bogu. mais c'est la confiance à Dieu. W rzeczy, które się dokonają jeszcze, Dans les choses qui vont s'accomplir, przez wiarę wierzymy, że one się dokonają. c'est à travers la foi qu'on croit que ça va s'accomplir. Wiecie, nie ma definicji wiary, Vous savez, il n'y a pas une définition de la foi. która mówi, wiara to jest to. On dit la foi, c'est ça. Chyba że Sauf ten, który mówi właśnie, to czytaliśmy się rano, ce que nous avons lu ce matin, że wiara jest pewnością tego, co nadejdzie. que la foi, c'est la certitude de ce qui va arriver. Kiedy mamy wiarę, Quand on a la foi, to mamy pewność tego, Ale- co nadejdzie. on a la certitude de ce qui va arriver. Mamy pewność, że Bóg odpowie, On a la certitude que Dieu va że répondre, Bóg zmieni, que Dieu changera, że Bóg przemówi. que Dieu parlera. Ale jeśli nie szukamy Boga, Mais si on ne cherche pas Dieu,
to nie mówmy, że On nie mówi i że On nie widzi. Alors il ne faut pas dire qu'il ne parle pas ou qu'il ne voit pas, Bo On mówi car il parle i On widzi, et il voit. ale to my nie chcemy Go słyszeć. Mais c'est nous qui n'avons pas envie de l'entendre. Bo jeśli nasza wiara jest zbudowana na zdrowym fundamencie, Car si notre foi est fondée sur le base solide, na osobistej i intymnej relacji z Bogiem, sur une relation personnelle intime avec Dieu, to wierzcie mi alors croyez-moi, na słowo, croyez-moi vraiment że Bóg przemawia i Bóg zmienia. que Dieu parle et Dieu change. Ale to nasze ja Mais notre ego nie chce się zmienić. n'a pas envie de changer. Zawsze znajdziemy wymówkę. On va toujours trouver des excuses. Zawsze nam się nie będzie chciało. On n'aura pas envie, Zawsze. toujours. A więc zmieńmy to dzisiaj, Mais aujourd'hui, changeons aby jutro mogło być inne. pour que demain puisse être différent. Wejdźmy w zasłonę i w obecność i w Bożą obecność, Donc, rentrons derrière les rideaux et dans la présence de Dieu, abyśmy mogli polegać na swojej własnej relacji i tym, co Bóg do nas mówi, qu'on puisse compter sur notre propre relation avec Dieu et ce que Dieu nous dit, niż na tym, co mówią inni ludzie wokół nas. au lieu de compter sur que les gens autour de nous disent. Bylibyśmy w lepszym miejscu, On serait dans un endroit meilleur gdybyśmy byli ze sobą sami szczerzy si on serait sincère avec nous i wiedzieli i powiedzieli, jaka jest moja wiara et si on pouvait dire comment elle est ma foi i chcieli ją zmienić, et on voudrait changer niż zwalać wszystko kółko na okoliczności. au lieu de dire, de mettre toujours sur les circonstances. Kiedy staniemy przed Bogiem, Si on se met devant Dieu, i mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy w niebie, et j'espère qu'on va tous se revoir au ciel, ale wyobraź sobie przez chwilę, co by się stało. mais imaginez pendant un moment qu'est-ce qui se passerait. Stoisz przed Bogiem, Tu es devant Dieu a Bóg ci mówi, nie znam cię. et Dieu te dit, je ne te connais pas. Powiesz, ale to przez Janka, Franka i Agasię? Est-ce que tu vas dire, mais c'est à cause de Yannick, Franek, Agatha? Nie poznałem cię, bo było mi w moim życiu trudno i nie mogłem cię znaleźć? Je t'ai pas connu parce que c'était difficile dans ma vie, j'avais pas le temps de te trouver. Dzwoniłem, ale nie odbierałeś? J'ai sonné, mais tu n'as pas répondu. Nie. Non, Tak nie będzie. ça sera pas ainsi. I nie będzie drugiej szansy. Et il y aura pas deuxième chance. I nie będzie, Panie, ale słyszałem, Panie, ale modliłem się, Panie, ale widziałem to i tamto. Et on pourrait pas dire, Seigneur, mais je servais, Seigneur, j'ai prié, mais Seigneur, Gdzie była twoja wiara? où était ta foi? Gdzie była twoja relacja ze mną? Où était ta relation Czy avec moi? słuchałeś mojego głosu? Est-ce que tu as écouté ma voix? Chyba nie ma nic bardziej tragicznego i smutnego, Il y a rien de plus tragique ou triste niż służyć całe życie Bogu i mieć z Nim relację, que servir à Dieu toute ta vie a później Bóg ci powie, ale ja od ciebie tego nie chciałem. et puis on entend de la part de Dieu, mais c'est pas ça ce que je te Ja demandais. nie prosiłem, żebyś to robił dla mnie. Je t'ai pas demandé de le faire pour moi. Miałem inny plan dla ciebie. J'avais un autre plan pour toi. Miałem lepszy plan dla ciebie, J'avais un plan meilleur pour toi. ale ty mnie nie słuchałeś. Mais toi, tu m'as pas écouté. Nie chciałeś te słowa, Tu voulais pas écouter Nie chciałeś lire la poznawać parole. mnie. Tu voulais pas me connaître. nie myślmy, Ne pensons pas że spędzimy wieczność z Bogiem, que nous allons passer l'éternité avec Dieu jeśli nie jesteśmy w stanie spędzić dzisiaj czasu z Bogiem. si aujourd'hui on est incapable de passer du temps avec Dieu. Nie mówię z braćmi i siostrami z kościoła. Je ne dis pas passer du temps avec les frères et les sœurs de l'Église. Nie mówię przed komputerem, bo czy na konferencji. Je ne dis pas devant l'ordinateur ou sur une conférence. Ale mówię z Bogiem, Mais je dis avec Dieu, z żywym Bogiem, avec Dieu vivant, w żywej relacji, dans intymnej. une relation vivante, intime. Gdy nasze ja się łamie, Quand notre ego est brisé a Boża chwała jest wywyższona. et la gloire de Dieu est élevée. Zachęcam was, Je vous encourage aby wejść w zasłonę. de rentrer derrière le rideau. Często myślimy, że kiedy nie jesteśmy w stanie być posłuszni Bogu, Souvent, on pense que quand on est incapable d'être obéissant à Dieu, to temu, że mamy za mało posłuszeństwa. c'est parce qu'on manque de Ale l'obéissance. to jest nieprawda. Mais ce n'est pas vrai. Bo Paweł mówi w Rzymian: Paul a dit dans la lettre aux i Romains, prowadźcie ludzi do posłuszeństwa przez wiarę. et guider les gens vers l'obéissance à travers de la foi. A więc problem leży głębiej niż twoje posłuszeństwo. Donc le problème est plus profond que ton obéissance. Problem leży w twojej wierze.
Le problème est dans ta foi. A twoja wiara jest fundamentem. Et ta foi est la base. I przez wiarę wchodzimy do Królestwa Bożego. Et c'est par la foi qu'on rentre dans le royaume de Dieu. Jeśli nie jesteś w stanie być posłuszny Bogu dzisiaj w swoim życiu, Si aujourd'hui tu es incapable d'être obéissant à Dieu dans ta vie, to masz o wiele większy problem niż same posłuszeństwo. tu as un problème beaucoup plus grand que l'obéissance. Postawa twojej wiary ma problem. C'est l'attitude de ta foi qui a un problème. I tego nie nareperuje kazanie, Et tu peux pas le réparer par une prédication, ale tylko twoja osobista relacja z Bogiem. mais seulement ta relation personnelle avec Dieu. A jeśli brakuje nam wiary, Et si on manque de foi, to Biblia mówi, proście, a będzie wam dane. la Bible dit, demandez et vous recevrez. Proście więcej wiary, dam wam więcej wiary. Demandez plus de foi, vous allez recevoir plus de Ta foi. reguła tak prosta, która mówi, proście, a będzie wam dane, Cette règle qui est tellement simple, demandez, vous recevrez, stosujemy we wszystkim oprócz w wierze. on l'utilise en tout, sauf la foi. Nie mamy pieniędzy, modlimy się o więcej. On n'a pas d'argent, on prie pour plus. Nie mamy czasu, modlimy się o więcej czasu. On n'a pas de temps, on prie pour avoir plus de temps. Ale czemu nie modlimy się o więcej wiary? Mais pourquoi on ne prie pas pour avoir plus de foi? Aby słyszeć, co Bóg do nas mówi Pour que de ce que Dieu nous dit, i lepiej gospodarować czasem, apprendre à mieux gérer le temps, pieniędzmi l'argent i ogólnie życiem. et notre vie en tout. Podstawą wszystkich problemów jest brak naszej wiary. La base de tous les problèmes, c'est le manque de foi. Bo przez tą wiarę, Car c'est à cause de la foi która jest tak słaba, qui est tellement faible, nie wchodzimy w Bożą obecność, że nie wchodzimy za zasłoną. on ne rentre pas dans la présence de Dieu, on ne rentre pas derrière les rideaux. Musimy usiąść jak Maria On doit s'asseoir comme Marie i wysłuchać, co Bóg chce nam powiedzieć. et écouter ce que Dieu veut nous dire. I to będzie trudne na początku, Et au début, ça va être difficile. bo się całe życie żyjesz bez Boga i bez Jego głosu, Car si toute ta vie tu as vécu sans Dieu, sans sa voix, na początku będzie trudno Go usłyszeć. au début, ça va être difficile de l'entendre. Będziesz musiał nauczyć się żyć z ciszą. Tu vas devoir apprendre à vivre avec le silence. Mniej mówić, a więcej słuchać tego, co Bóg ci mówi. Moins parler, plus écouter ce que Dieu te dit. Więcej patrzeć Plus regarder na Królestwo Boże, które jest wokół nas. sur le royaume de Dieu qui est autour de nous I mieć świadectwo, że Bóg jest tutaj pośród nas dzisiaj. et avoir le témoignage que Dieu est présent parmi nous I że aujourd'hui widzi Cię. et qu'il te voit. Niż polegać na świadectwach, na kazaniach i modlitwach innych ludzi. Au lieu de compter sur le témoignage, le prière ou la prédication des autres personnes. Na koniec Et pour terminer, chcę wam przypomnieć, albo skrócić, je voudrais vous rappeler i przypomnieć, że jesteśmy sami odpowiedzialni que nous, personnellement, nous sommes responsables za naszą wiarę. pour notre foi. Jeśli chcemy doświadczać cuda, Si nous voulons vivre des miracles, których dostępują inni ludzie wokół nas, que les autres personnes autour vivent, to zacznijmy podbudowywać swoją wiarę, alors commençons à construire notre foi zamiast nic nie robić. au lieu de rien faire. Bo łatwo jest przyjść do Boga, kiedy jest źle, Car c'est facile de venir vers Dieu quand tout va mal. ale jest trudno zaufać Bogu, kiedy jest dobrze. Mais c'est difficile de faire confiance à Dieu quand tout va bien. Hiob był posłuszny do końca. Job a été obéissant jusqu'à la fin. Było mu trudno, C'était difficile pour lui. ale to dzięki modlitwie i relacji z Bogiem przez to przeszedł. Mais c'est grâce à la prière et la relation avec Dieu, il a traversé ce qu'il a traversé. Bo gdyby liczył na wierze swojej żony, to by się nie wydostał z tego. Car s'il comptait sur la foi de son épouse, Gdyby Noe myślił o tym, co inni mówią o tym, co robi, si Noé aurait regardé ce que les gens autour disent par rapport à ce qu'il fait, to nie wypełniłby Bożego dzieła. il n'aurait pas accompli la volonté de Dieu. Gdyby apostołowie nie zaufali Jezusowi Chrystusowi Si les apôtres n'auraient pas fait confiance à Jésus-Christ, i znali Go tak dobrze, jak Go znali, et ils le connaissaient tellement bien comme ils le connaissaient, posłuchaliby faryzeuszów s'ils auraient écouté les pharisiens, i źle by skończyli. ils auraient mal fini. Gdyby Jezus wierzył bardziej diabłu Si Jésus aurait cru au diable niż swojemu własnemu Ojcu, au lieu de son propre Père, nikt z nas by tutaj dzisiaj nie był.
personne d'entre nous serait aujourd'hui ici. Przez posłuszeństwo jednego człowieka C'est à cause de l'obéissance d'un seul homme. zbawienie i łaska rozlały się na cały świat. Le salut et la grâce sont déversés au monde entier. I to od ciebie zależy. Et ça dépend de toi. Czy przez twoją wiarę i posłuszeństwo, którego z niego wylewa się, Est-ce que à cause de ta foi et l'obéissance qui vient de ta foi, przyjmiesz tą łaskę i to zbawienie, tu vas recevoir cette grâce et ce salut aby zmienić twoje życie? pour changer ta vie? To od nas zależy, czy wejdziemy za zasłonę, czy nie. Ça dépend de nous. Est-ce que nous allons rentrer derrière le rideau ou pas? Ale nie szukajmy wymówek i bądźmy szczerzy sami z sobą. Mais arrêtons de chercher des excuses et soyons sincères. Panie, czy moja wiara jest silna, czy kuleje? Seigneur, est-ce que ma foi est forte ou est-ce qu'elle trébuche? Gdy przychodzimy do Boga, bądźmy szczerzy. Quand on vient à Dieu, soyons sincères. Nie kręćmy wokół, nie wiem, jak się po polsku mówi, słupa. Nie tak się mówi. Ne tournons pas autour, Ale bądźmy szczerzy z Bogiem. mais soyons sincères avec Dieu. Kościele, zachęcam, abyśmy powstali Église, je vous encourage, je vous invite à vous lever i abyśmy właśnie w ciszy i w modlitwie spędzili indywidualny czas z Bogiem. et qu'on puisse passer notre temps dans le silence et dans la prière avec Dieu. Jeśli ktoś chce wyjść, bo potrzebuje modlitwy, to niech wyjdzie. S'il y a quelqu'un qui veut sortir devant car il a besoin de la prière, Jeśli il peut le szczerze faire. wie, że jego wiara kuleje, potrzebuje więcej wiary, niech przyjdzie z przodu. S'il sait sincèrement que sa foi est en train de trébucher, il peut sortir devant. Jeśli ktoś chce wreszcie wejść za zasłonę, niech przyjdzie do przodu. Si quelqu'un veut enfin rentrer derrière le rideau, il peut venir devant. Jeśli nie chce, to nie ma problemu. Sinon, pas de souci. Bóg cię widzi i Bóg cię słyszy. Dieu te voit, il t'entend. My chcemy cię wspierać w modlitwie, Et nous voulons t'encourager dans la prière abyś zrobił ten krok wiary. pour que tu puisses faire le pas de foi. I Panie, modlę się Seigneur, je prie przez moc Twojego Ducha Świętego. à travers de la puissance de ton Saint-Esprit, Niech Twój Duch stąpi i przemieni nas. que ton Saint-Esprit puisse changer, Niech Twój Duch descendre objawi, et nous changer. w jakim stanie jest nasze serce. Qu'il puisse nous révéler à quel endroit se trouvent nos cœurs Niech nam pokaże, jak wielkie jest nasze ego i nasze ja. et qu'il nous montre où se trouve notre ego I jak mało szukamy Twojego Królestwa, Panie. et qu'on cherche peu ton royaume, Seigneur. Modlę się, Ojcze, o więcej wiary. Seigneur, je prie pour plus de foi, O więcej wiary, Panie, w naszym życiu. pour plus de foi dans nos vies, Seigneur. Abyśmy byli w stanie być posłuszni Twojemu Słowu Qu'on puisse être obéissant à ta parole i słyszeć, co do nas mówisz. et entendre ce que tu nous dis. Abyśmy byli w stanie wejść za zasłonę Qu'on puisse être capable de rentrer derrière le rideau, w Twoją obecność, Ojcze. dans ta présence. Złam nasze ja, Seigneur, brise nos nasze égos, myśli, Panie, nos pensées, nasze pragnienia, Ojcze. nos désirs Ale wlej swoje królestwo w nas, Panie. et donne ton royaume en nous, Seigneur. Mów do nas, Panie. Parle-nous, Seigneur. Objawiaj się nam, Révèle-nous, abyśmy mieli osobiste objawienie Twojej chwały, Panie. qu'on puisse avoir cette révélation personnelle de ta gloire. Niech Twój Duch stąpi i wypełni nas. Que ton Saint-Esprit descend et nous remplit. Niech Twój Duch rozpala nas, Ojcze. Que ton Esprit puisse nous Bo Ty enflammer. jesteś potrójnie święty. Car tu es 3 fois saint. Bo Ty jesteś święty, Tu Panie. es saint, Seigneur. I nic nieczystego nie wejdzie do Królestwa Bożego. Et il n'y a rien d'impur qui pourra rentrer dans le royaume de Dieu. Objaw tam, Panie, postawę Seigneur. naszego serca. Révèle-nous l'attitude de notre cœur. Pokaż, jak słaba jest nasza wiara, Ojcze. Montre-nous comme notre foi est faible I że potrzebujemy o wiele więcej. et qu'on a besoin de beaucoup plus. Pozwól nam być jak Maria, Seigneur, permets-nous d'être comme Marie, zawsze blisko Ciebie, toujours près de toi, tuż obok Ciebie, Panie. à côté de toi, Seigneur. Niech przyjdzie, Panie, przebudzenie, Ojcze, Que le réveil arrive, Seigneur, w naszych sercach. dans nos cœurs. I niech Tobie chwała zostanie oddana, Et Panie, gloire à toi, Seigneur. bo jesteś wielki i potężny. Tu es grand et tu es puissant. Bo Twoje jest królestwo, moc i chwała À toi appartient la gloire, le royaume, na wieki wieków. pour l'éternité. Amen.